87.6 Geto FM. Nti ukuuria Gitonga Murugara, ee nimbi igugweketha? Mantu ma BBI. Nimbi ikuria ingi? Tio twi mbunge, tuti na role ya guplay inene mono. Buti na role inene niki? Turoringa yes, turoringa no, BBI ikanintwa kiri antu katika referendum, bamiringire kura bebongwa. Umbire kano iria urasapotaga irathithirua atia mbungene? It was baptism by fire. Speaker Justin Muturi, abunge bano barari bang'ana? 63. A baria barasapotaga BBI? 224. Mubunge umwe wa baria barakanire no mbungene nambe atwire riitwa. Naitwa Kimani Ngunjiri. Nusapotaga BBI? Mimi siko hapo. Ugakira kuuga kinya Petero teka kwigua athithirua agukana Jesu. Me, I'm not for BBI. Utwire mbungene naku uria uramiringire kura. I, Onesmus Kimani Ngunjiri, MP Bahati, I vote yes. Ni atia waria me nyingi uu? I have only two duties, kuongea ukweli na kujipanga kwenda mbinguni. Geto FM. Antu ba ntuura ya Kiamwai Mitheru, nabui twireni kiria gikwarua nau. Ng'ondi ya muturi wakwa wa nja ni ndenge kinyanya. Ee ni giti kibi. Kinyanya. Okiririe utwire ni atia uu ng'ondu ikuthithua. Kaikurengwa inyanya secondary, na inyanya jote kana kaikoni kuuma urogi. Wanjai, mageni jariku jaja tukwirwa uri najo? Mageni ma kwona ng'ondi yakwa ndagurite kanwa mandi, igirengetwe kinyanya na kiandiiwa nakio. Ni atia untu buu bwa kumakia? Kuringana ukona muntu aukite agakurengera ng'ondu kinyanya, ona mwoyo waku no ajukie. Umbire ga ntuura iu ikari atia? Ntuurani guku gwetu kwina bangi nyingi mono na nchobi. Wanja urienda atia nandi? Itu thirikari ntethia-ni, muntu uju agwatike, ekirwe mpine. Geto FM. Aya, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, nagwe nimbi ukwenda? Nataka niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nkethi iu ciitikiragua atia itu? Mnatakiwa kuitikia kazi iendelee. Tukumenya riu. Turudie sasa. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Iendelee kweli kweli. Asanteni sana. Karibu. Mbere tiga rais wetu Uhuru akwire untu. Wacha kwanza nichukue fursa hii, Mheshimiwa Rais, kukukaribisha sana. Urimukaribisha na kumwira atia? Karibu nyumbani, kwa sababu sisi twajiona kama ndugu na dada. Thank you very much. Nandi Uhuru twire kiria arejite kuthithia. Creating conducive business environment and growing mutually beneficial trade. Suluhu nimbi igatuma biashara ibua riu na tuturaga kwinjanira mitaro? Nchi zetu mbili, upande mmoja kuna uhuru wa kufanya biashara na upande mwingine kuna suluhu. Suluhu yai? Ya kuondosha vikwazo vya biashara. Ni atia bubangite majirani batuike kinya ndugu? Hata wanyama pori wetu ni ndugu na ni majirani. Inyomo cia kithaka ta iriku ukuugira? Kuna wale wanyama pori wa nani wale? Oh, ciitagwa wildebeest kana nyumbu na Kiswahili. Wanakuja kupata mimba Kenya, wanazalia Tanzania. Kuu ciijaga munandene Kenya igeeta maternity Tanzania. Sasa ingekuwa wanyama wana uraia, wangekuwa raia wa wapi? Au ukugamba, Kiswahili gietu giukigagua atia? Na enjoy kile Kiswahili kile. Imbi itumaga ukienjoy? Kiswahili chenu kina vionjo vingi. E bibio. Kuna vionjo vyake ambavyo peke yake ni burudani tosha kusikiliza. Geto FM. Aya, Karimi ule Meru ni atia nagwe ukwendaga kuuga? I want to take this opportunity very quick to congratulate my aunt, Madam Martha Koome. Baria batikumenya beere niki wamucongratulate? She has been nominated to be the next CJ of Republic of Kenya. Ii, na Uhuru anenkaniirie riitwa riawe mbungene. Abunge betu nabo niuntu bwa kunenkerwa riitwa ni Uhuru, nabo ni bariukirie neuru. Ta mono mono ba Miru burenda kubeera atia? Gwate ikaana kau na njara cijiri, kenda tweeta inya, nontu kwirwa kanyiri kaina cui mwene. Ni atia ungi Karimi ukwendaga kuuga? Na we, Mr. President, nimekuwa nikikutetea sana huku online. Si ndio? Ira rais uria ungwa ukwenda. Give this thing to my auntie. Sawa, sawa. Aya, atane buriona gugakara atia kotini Martha Koome aa Chief Justice? Mamba thaa yatwite mwana twite manecio uu kwao mutindi yugaitika o rimwe. Kwa, ireni nkatha yetu riu kethirwa bukamisupport. Martha Koome, twakugwata mbaru. Thank you. Nontu ndomba kuuga thaa ii, ni Supreme Court tukariganira hau. Na muuna na mukuru umwithi Martha no kwenu no thimenti. Ii, Martha Koome no gaitia aria. Nani, Martha Koome, imwari o Ntorutere. Ii. Gwa Ntorutere ikamukara. Mukuru we Koome, inthaka e Kiragu. Ii. Gwa Kiragu ithura. Tibu inkake Amiru mono mono baria baturaga Nairobi batiutongeka. Na by the way, Amiru, turaugire nandi gavana nwe wetu. Ii, gavana wa Nairobi Anne Kananu gati maraumite. Na DCI nwe wetu. George Kinoti nawe kwao ti buri. Turenda kunda chai kwa Kananu. Uria tukagita, nukwona, Supreme Court na City Hall citegene. Acitegene. Ii. Na ndi ugwe ugakinya ara ukarira mirao. Supreme Court. Au. Au Kaome, au. Au ome. Twichora mantu jetu. Nukwigua? Ii. Noreta ugwe uminimini, ii, twakuratha. A DCI baringirwa ripoti bukuratha muntu. Tugeta Kinoti, Kinoti akauga no. Itukuromba tea room ithamwe. Ii. Itwitairie ngari ya Supreme Court. Ngari iriku? Ngari cia Nairobi, cia gwita Meru ici ikaika. Ome KICC aria. Nio stage yetu. Uhuru waigua michoro iu atia? Nakwambia upuzi ambao uko Meru ni mwingi sana. Geto FM.